grande Jehová, grande es tu nombre. Tú eres grande Jehová, grande es tu nombre. Adora, adición, alaba Jehová. Grandes son tus maravillas. Oh, moradora, adición, alaba Jehová. Grandes son tus maravillas. Sobre los montes y collados a mi amado buscaré. Grande es su hermosura. Y al estar en tu presencia, gozoso cantaré. Al Señor alabaré. Grande es Jehová, digno de alabar. Grande es Jehová, digno de alabar. Tú eres grande Jehová, grande es tu nombre. Tú eres grande Jehová, grande es tu nombre. Grande Jehová, grande es tu nombre. Aleluya, ¿cuántos adoran al Señor? Amén. Amén, levanta un grito de júbilo, amén. Como si estuviera viendo un partido de fútbol y cuando meten gol y hasta creo que hasta se salta, grita uno, va, se emociona. Entonces, ¿cómo no estar emocionados cuando estamos en la presencia del Rey de Reyes y Señor de Señores? Amén. Aleluya, Dios le bendiga. Aleluya. Un grito de júbilo. Él es grande, Jehová es grande. Jehová es grande, Jehová es grande. Hácelo fuerte, fuerte, fuerte. Porque Él es grande, grande Jehová. Jehová es grande. Aleluya. Aleluya. Oh, bendito sea su nombre. Adoramos su presencia. Adoramos su presencia. Cierra tus ojos, levanta tu mano a los cielos y adora su presencia. Adora su presencia porque Él es grande. Él es grande para contigo. Él es grande para con tu vida. Él es grande para con tu familia. Él sostiene nuestras vidas. Él es grande, Él está sentado en el globo terráqueo. No has sabido, no has oído que el Dios de los cielos es grande. Desde los tiempos se ha dado a conocer. Él es grande. Él es grande, Él es grande. Dios es grande. Dios es grande. Dios es grande. Deja que tu alma le alabe. Deja que tu alma le adore. Deja que tu alma se lo diga. Díselo, díselo alma mía. Díselo alma mía. Dios es grande, Dios es grande. Díselo alma mía. Alma mía, alábalo. Alma mía, alábalo. Alábalo, alábalo. Porque estamos de fiesta con Jesús. Estamos de fiesta con Jesús. El motivo de esta fiesta es Jesús. Es Jesús. Es Jesús. Es Jesús. Tú eres mi Dios. Tú no eres el Dios de mis padres. Tú eres mi Dios. Tú eres mi Señor. Yo te amo. Yo te amo, Señor. Yo te adoro, Señor. Te necesito. Te necesito más que mi propia vida. Te necesito como el aire, te necesito como el agua. Estoy sediento de ti, estoy sediento de ti, Dios. Oh, bendito sea el nombre del Señor. Estamos de fiesta. Hay fiesta, hay fiesta, hay fiesta. Hay fiesta. No hay luto. Hay fiesta, hay fiesta. Hay fiesta. Hay fiesta, hay fiesta, hay fiesta. Aleluya. Bendito sea tu nombre. Bendito sea tu nombre, moradora de Sion. Manada pequeña, manada pequeña.
Dios no ha terminado con nosotros, manada pequeña. Viene la lluvia temprana y tardía, porque Él lo ha prometido, Él lo ha dicho y se cumple su palabra. Viene una lluvia grande, grande como la palma de la mano. Viene el poder de Dios sobre tu vida. Viene poder de Dios sobre nosotros. Viene poder de Dios a esta congregación. Viene un poder sobrenatural sobre nosotros. Amashalaya, Oshemea, Andasalabaya, Ashitalay, Amayasita. Oh, aleluya. Oh, aleluya. Aleluya, aleluya. Oh, aleluya. Bendito sea tu nombre, Señor. Aleluya. Gracias. Gracias, oh mi Cristo. Gracias, Espíritu Santo. Gracias. Te necesitamos. Gracias, Espíritu de Dios. Oh, Espíritu de Dios, Espíritu de Dios. ¡Aleluya! ¿Cuántos están de fiesta con Jesús? ¡Qué lindo es sentir la presencia de Dios! Es bueno sentir su presencia. Son como ríos de agua viva. Lo dice su palabra, ríos de agua viva. Pueden sentarse glorificando al Señor. Alabado sea el nombre de Jesús de Nazaret. Alabado sea su nombre. Sí, Señor, suelta esas lenguas. Suelta, Señor, las lenguas. Bautiza con Espíritu Santo y fuego. Y reparte los dones en tu pueblo. Aleluya, gloria al Señor. Qué bueno es estar en casa nuevamente. Qué bueno, gloria al Señor. Aleluya. Medite en el Señor. Sí, Señor. Aquí tú mandas, Señor. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Gracias, Señor. Gloria al Señor. Aleluya. Qué bueno es sentir la presencia de Dios. Ríos de agua viva. Amén, hermano. Ese es el avivamiento que tenemos que buscar. Ser llenos del Espíritu Santo de Dios. Llenos de ese paracleto. Llenos del paracleto. No vamos a caer. Aleluya, estaremos firmes en la presencia de Dios.
Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Vamos a predicar la palabra del Señor. Vamos a buscar el libro de Primera de Corintios, capítulo 5. Y en el verso, vamos a lectura al verso 7 y el verso 8. Gloria al Señor. 1 Corinthians chapter 5, verse 7 and 8. Gloria al Señor. Glory to God. Estamos de fiesta con Jesús. We're feasting with Jesus. Amén, hermano. Amen. Aleluya, Jesús nació. Jesus was born. Y el motivo de nuestra fiesta es Jesucristo. Amén, hermano. Amen. Ese es el motivo de nuestra fiesta. Todavía no se ha ido el nacimiento de Jesús. Aleluya. Nosotros los cristianos celebramos todos los días el nacimiento de Jesús. Jesús nació. Nuestro Salvador. Aleluya. Diga conmigo, estoy de fiesta con Jesús. Ahora sí, leemos la palabra en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Dice así, limpiaos pues de la vieja levadura, para que seáis nueva masa sin levadura, porque nuestra Pascua, que es Cristo, ya fue sacrificada por nosotros. Cleanse out the old leaven, that you may be a new lump, as you really are unleavened. For Christ, our Passover lamb, has been sacrificed. Así que celebremos la fiesta. Let us there celebrate the festival, no con la levadura vieja de malicia y maldad, not with the old leaven, the leaven of malice and evil, sino con panes sin levadura, but with the unleavened bread, de sinceridad y de verdad. Of sincerity and truth. Gloria al Señor. Glory to God. Diga, levante su mano a los cielos y repita conmigo. Raise your hands to heaven and repeat with me. Padre, en el nombre de Jesús, Father, in the name of Jesus, tengo oído para oír tu palabra y corazón para recibirla. Gracias, Señor. Amén. Puede sentarse. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Yo he estado de fiesta con Jesús, hermano, todos estos días. Que usted no me ha visto. Gloria al Señor. Estuve visitando a mi familia, a mi madre, mis hermanas y hermanos. Gloria al Señor, y pasamos un momento bien agradable. We spent a really good time. Muy bueno. Real good. Gloria al Señor, estar en familia. To be in family. Ver a mi viejita otra vez. See my mother again. Gloria al Señor, ya tiene como 70 y pico ya ella. 70 something. Gloria a Dios, amén. Así que hay que honrar a nuestros padres. We have to honor our parents. Gloria al Señor, ya que la tenemos aquí. Usted, si tiene su mamá y su papá en este país, you have your mother and your father here in this country, visítelos. Visit them. No solamente los llame por teléfono. Visítelos. Visit them. Gloria al Señor. Que sea una vez al año, pero visítelos. Even if it's one time a year, visit them. Si es que viven lejos, por supuesto. If they live far. Pero si usted lo tiene aquí a una hora, dos horas, mire, eso. If you have a meter within an hour, eso está riquísimo. It's awesome. Gloria al Señor. A la familia no la podemos dejar a un lado. To the new family, we can leave them to the side. La familia siempre será nuestra familia. Our family will always be our family. Amén, hermano. Amen. Aunque ellos no sean cristianos, no los deje a un lado porque no sean cristianos. Don't put them to the side because they're not Christian. Si no lo buscan, búsquelos usted. If they don't look for you, look for them. Y seamos luz en medio de las tinieblas. Light amongst the darkness. Amén, hermano. Amen. Gloria al Señor. Glory to God. Alabado sea el nombre del Señor. Worship be the name of the Lord. Y allá pensando en Dios y cuál es la palabra, porque ya no hemos de regresar de esta fiesta que estamos allá y regresaremos a esta mejor fiesta. Pues vamos a hablar de fiesta. So let's speak about party. ¿Cuántos siguen de fiesta? How many are still partying? ¿Cuántos todavía están en el desierto celebrando fiesta con Jesús? Aleluya. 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 Eso le dijo, ¿verdad? Moisés y Aarón a Faraón. Dice el Señor, the Lord said, que dejes ir a mi pueblo a celebrarme fiesta en el desierto. Gloria al Señor. Glory to God. Aleluya. No, no sé cuál sea tu desierto. I don't know what your desert is. Dios y tú lo saben. You and God know it. Pero no importa cuál sea. It doesn't matter what it is. Tú y yo debemos de estar de fiesta. You and I should be in a party.
Alabado sea el nombre de Jesús. Amén, hermano. Por ahí había hay una prima que está todavía, gloria al Señor, porque todavía está triste y deprimida. Bueno, yo la entiendo y la comprendo en parte. Porque se le murió su papá. Pero ya tiene muerto muchos años. Y siempre está deprimida, su papá. Está bien, le digo. Mi papá también se murió. Y yo también lo quiero mucho. No lo quise, lo quiero mucho. Pero ellos, tu papá y mi papá, le dije, están en un mejor lugar. Están gozándose. Están de fiesta. Y el consejo de ellos para nosotros sería: alégrate, gózate en la presencia de Dios. Aleluya. Busquemos a Dios mientras puede ser hallado. Amén, hermano. Gloria al Señor. Gloria al Señor. ¿Acaso Dios no le agrada la muerte de su pueblo? Dios le agrada la muerte de sus hijos. Dios le ama. Dios quiere eso. Aleluya. Ya llegó tu tiempo. Dios te lleva. Amén, hermano. No tengas miedo a la muerte. Para nosotros es una victoria. Aleluya. Para nosotros el vivir es Cristo y el morir es ganancia. Aleluya. Qué bueno es Dios. Así que si vivos o muertos, estamos de fiesta con Cristo. Dile a tu hermano que está a tu lado: estamos de fiesta con Cristo. Alabado sea el nombre del Señor. Alabado sea el nombre de Jesús. Así que no importa cuál sea el desierto que estemos pasando, en medio de ese desierto, allí Dios quiere que celebres fiesta. Que estés alegre. Que estés contento. Gloria al Señor. Y esta palabra me dio el Señor para nosotros. Dice: limpiaos pues de la vieja levadura, para que seáis nueva masa sin levadura. Porque nuestra Pascua, que es Cristo, ya fue sacrificada por nosotros. Alabado sea el nombre del Señor. Así que celebremos la fiesta, dice. ¿Cuántos están celebrando fiesta? No importa dónde sea, estés celebrando fiesta. Estás aquí en Jacksonville. ¿Cuántos están en Jacksonville? ¿Cuántos viven en Camley June? Levanta la mano los que vivan en Camley June. Aleluya. No importa dónde estés viviendo, estás de fiesta con Jesús. Aleluya. Así que dice: celebremos la fiesta. No con la levadura vieja de malicia y de maldad, sino con panes sin levadura, de sinceridad y de verdad. Gloria al Señor. Se denomina levadura porque está hablando de la levadura. Dice: limpiémonos pues de la vieja levadura. ¿Qué quiere decir eso? Dice que se denomina levadura a cualquiera de los diversos hongos microscópicos. Aleluya. Eso mismo. Gloria a Dios. Dice que son importantes por su capacidad para realizar la descomposición. Eso es lo que es la levadura. Necesitamos esos hongos para que haya la descomposición. Mediante la fermentación. Gloria al Señor. Sea de la harina o sea de licor. La levadura es una sustancia o bacteria. Leavening is a substance or a bacteria que es usada para fermentar. That's used to ferment. De ahí sale el etanol. That's
And that's where ethanol comes from. Que es para, gloria al Señor, fabricar o el licor. To fabricate alcohol. O se levanta la masa. And it lifts the lump of produciendo la descomposición más rápida que el proceso natural. Which produces decomposition, which makes the bread raise. Eso es levadura. And that's what leavening is. Gloria al Señor. Glory to God. Pero aquí Dios está refiriendo la levadura. But God is referring here to the leavening. En semejanza al pecado. In similarities to sin. Gloria al Señor. Glory to God. Es decir, que tenemos que confesar los pecados. Which means we have to confess our sin. Tenemos que mantenernos limpios de pecado. We have to maintain ourselves clean of sin. Tenemos que arrepentirnos de los pecados. We have to repent from our sins. Es necesario limpiarnos y quitarlos. It's necessary for us to clean and to be free of sin. En otras palabras, para que no contamine todo nuestro ser. So it doesn't contaminate the rest of our being. ¿Cuál es todo nuestro ser? And what is our whole being? Nuestro ser es alma, espíritu y cuerpo. It's soul, spirit, and body. Somos tripartito. We're three parts. Aleluya. Dios es un Dios trino. God is a God that's in Trinity. Padre, Hijo, Espíritu Santo. Un solo Dios. One God. Y Dios nos hizo a nosotros. And God made us con una alma. With a soul. Con un cuerpo. With one body. Y un espíritu de vida. Of life. Alabado sea su nombre. Worship His name. Aleluya. Aleluya. Por eso dice Pablo a los tesalonicenses. Y el mismo Dios de paz os santifique por completo. And the same God of peace sanctify you completely. La santificación es completa. The sanctification is complete. ¿Cuál es la santificación? What is the sanctification? ¿Cuál es la santificación? What is the sanctification? No, you got it. Push me. What is the sanctification? Amen, amen. Aleluya. Aleluya. La santificación es completa, dice. Sanctification is complete. Dice espíritu, alma y cuerpo. Spirit, soul, and body. Sea guardado irreprensible. Let it be guarded and irrebukable. Para la venida de nuestro Señor Jesucristo. For the coming of our Lord Jesus Christ. Alabado sea su nombre. Worship be his name. Al que dice que esa levadura no debe de contaminar nuestra alma, our soul, nuestro espíritu, our spirit, ni nuestro cuerpo. Alabado sea el nombre del Señor. ¿Me está entendiendo, hermano? ¿Cuántos están entendiendo? Quiere decir que hay una santificación actual en nosotros. Que tiene que ser una santificación total en nuestras vidas. Dios quiere que seamos santos como Él es santo. Amén, hermano. Santos. ¿Qué quiere decir eso? Apartados para Dios. Apartados para Dios. Dile a tu hermano que está a tu lado, yo soy santo. Tú le estás diciendo, ¿sabes lo que tú le estás diciendo? Yo estoy apartado para Dios. Alabado sea el nombre del Señor. Y Dios quiere que estés apartado para Él. En alma. Alabado en espíritu. Y en cuerpo. Gloria al Señor. Gloria al Señor. ¿Puede levantar la mano y decir gloria a Dios? O sea, el Dios de paz está santificando a todo creyente en forma progresiva. Tiene que ser progresivo. La santificación tiene que ser progresiva. Alabado sea su nombre. No nos va a coger 10, 20 años para santificarnos. Alabado sea su nombre. Así que no pienses que vas a hacer un agujero en ese asiento. Allí te van a venir las canas y las barbas blancas y todo eso. No, yo estoy esperando que Dios me santifique. Alabado sea el nombre de Jesús. Tú tienes que buscar la santificación. En medio de ese desierto hay que buscar la santificación. Aleluya. ¿Para qué es la santificación? Dice, para que seas guardado irreprensible. Gloria al Señor. Glory to God. Guardado irreprensible. Guarded and irrevocable. ¿Pero para qué? But for what? Para la venida de nuestro Señor Jesucristo. For the coming of our Lord Jesus Christ. ¡Cristo viene! Christ is coming. ¿Cuánto le esperan? ¿Cuánto le esperan? We are waiting for him.
Cristo viene y viene por una iglesia santificada en alma, espíritu y cuerpo. Alabado sea su nombre. Alabado sea su nombre. Por eso el consejo dice: limpiaos de la vieja levadura. Gloria al Señor. La pregunta es: ¿de qué hay que limpiarse? La respuesta es: de la vieja levadura. La pregunta es: ¿de qué hay que limpiarse? Y la respuesta es: de la vieja levadura. ¿Cuál es la característica de la vieja levadura? Ahí lo dice la palabra. Malicia y maldad. ¿Alguien dice gloria a Dios? Esa es la vieja levadura. Para poder celebrar fiesta a Jesús. Aleluya, tenemos que limpiarnos de la vieja levadura. Alabado sea su nombre. ¿Y cuál es su característica? Malicia y maldad. ¿Qué es eso, pastor? Ya te lo explico, espérate. Espérate tantito. Ya vamos a llegar, como decía el hermano Lugo. Ya vamos a llegar a la parte que más te gusta. Estamos recién en la introducción. Gloria al Señor. Entonces, ¿qué es malicia? La malicia tiene que ver con los pensamientos. ¿Cómo pensamos o vemos las cosas dentro de nosotros? Eso tiene que ver la malicia con nuestros pensamientos. ¿Cómo pensamos? Y cómo vemos las cosas dentro de nosotros. Y la maldad. La maldad es la manera en que actuamos. Gloria al Señor. Fíjese. Aleluya. Pensamos maliciosamente y actuamos con maldad. Gloria al Señor. No así nosotros, ¿no? No así nosotros, gloria a Dios. Pues gloria al Señor, gracias a Dios que no así nosotros. Aleluya, Dios le. Esta palabra es para allá, para allá, para Nueva York. Y también para Jacksonville. Amén, hermano. Esta palabra es para nosotros. Queremos celebrar la fiesta con Jesús. Queremos celebrar donde sea que estemos. En cualquier desierto que sea. Pero para celebrar fiesta con Jesús. Tenemos que echar a un lado. O limpiarnos. De la vieja levadura. Y la vieja levadura. Es la malicia. Y la maldad. No debe estar en su pueblo. La malicia y la maldad no debe estar en su pueblo. No debe estar en nosotros. No debe estar en nuestra alma. Fuera de nosotros. No debe estar en nuestro espíritu. Fuera de nosotros. No debe estar en nuestra carne. Fuera de nosotros. Procuramos ser santos. Procuramos santificarnos. Procuramos la santificación. Aleluya. Porque sin santidad nadie verá a quién. Alabado sea. ¿Tú me estás entendiendo? Alabado sea su nombre. Dile a tu hermano que está a tu lado. ¿Tú estás entendiendo? Alabado sea su nombre. Aleluya. ¿Sabe lo que quiere decir el diccionario la palabra malicia? Es mala intención. Malicia y maldad son sinónimos. ¿Sabe lo que quiere decir? Sinónimo, ¿verdad? Que es igual. Gloria al Señor. Maldad. Tendencia a pensar mal de los demás. Eso es malicia, maldad. Tendencia a pensar mal de los demás. Todo lo interpretamos con malicia. Alabado sea el nombre del Señor. Miren lo que dice el libro de Génesis, capítulo 6, verso 5. Génesis
chapter 6, verse 5. Yo encontré esta porción bíblica en la versión Reina de Valera del año de 1909. I found this in the version of the Bible 1999. Dice, y vio Jehová que la malicia de los hombres. And the Lord saw that the wickedness of man. Ah, gloria a Dios, este también lo tiene. Porque en la suya dice maldad. Gloria al Señor, pero en esta versión bíblica version, dice la palabra malicia. Malice. Pero como es sinónimo, es lo mismo. Synonym, y vio Jehová que la malicia o la maldad de los hombres era mucha en la tierra. Y que todo designio de los pensamientos del corazón de ellos era de continuo solamente el mal. La gloria al Señor por eso. Que Dios conoce nuestras intenciones. Dios conoce nuestros pensamientos. Dios sabe lo que hay dentro de nosotros. Si hay malicia o maldad. Si pensamos con mala intención. Si hablamos con malicia. Si actuamos con malicia. Alabado sea el nombre del Señor. Dios lo conoce. Y usted sabe lo que pasó allí. Alabado sea el nombre del Señor. Dice que vio la maldad y la malicia de los hombres, que era bárbara. Era tremenda. No había nada que hacer. Aleluya. No le creían a Noé. Noé les decía, mira, viene un aguacero. ¿Cuántos creen que viene un aguacero? ¿Cuántos creen que viene la lluvia? La lluvia viene. Pero la lluvia que viene a este lugar es lluvia del Espíritu Santo. Es lluvia de bendiciones. Es lluvia de alegría y de gozo. Aleluya. Aleluya. Pero la lluvia que vino en este tiempo era lluvia de juicio de Dios. Alabado sea su nombre. Porque Dios ve la malicia que hay en nosotros. Ve la maldad que hay en nosotros. Ve que actuamos con maldad. Y pensamos con malicia. Gloria al Señor, y a Dios no le agrada eso. Dios quiere que nos limpiemos de la malicia y de la maldad. Para que celebre fiesta con Jesús. Para que estés alegre. Límpiate de la vieja levadura. Alabado sea su nombre. Aleluya, que me olvidé de ponerlo turn off. Alabado sea el nombre de Jesús. ¿Cuánto levanta la mano y dice gloria a Dios? El libro de Efesios capítulo 4 verso 31. Mire lo que allí dice. Póngale atención a la palabra de Dios. Dice allí. Quítese de vosotros. Toda amargura. Bitterness. Diga amargura. Say bitterness. Todo enojo. All wrath. Diga enojo. Say wrath. Ira. Diga ira. Say anger. Gritería. Diga gritería. Say clamor. Y maledicencia. Diga maledicencia. And slander. Y toda malicia. And all malice. Alabado sea el nombre del Señor. Glory to God. Toda malicia, dice el Señor. All quítese de vosotros. Esa vieja levadura. Quieren celebrar a Cristo. Quieren celebrar a Dios. Quieren celebrar la victoria. Quieren celebrar el nuevo nacimiento. Quieren celebrar el milagro. Quieren celebrar presencia de Dios. Quieren celebrar lluvia temprana y tardía. Quieren celebrar bendición. Quítese de vosotros la vieja levadura de malicia y de maldad, la amargura, el enojo, la ira, la gritería, aleluya, la maledicencia y toda malicia. ¿Alguien puede alabar al Señor? ¿Alguien puede dárselo más fuerte? Supera ese aplauso, supéralo, que es para el Señor. Hácelo fuerte.
Aleluya. Aleluya. Dice el Señor, la amargura. The Lord says bitterness. Es el espíritu resentido. It's the resentful spirit. Que no acepta la reconciliación. That doesn't accept reconciliation. Su irritación lo mantiene en un estado de animosidad. His irritation keeps it in a state of aleluya. Es una persona amargada. El faraón era una persona amargada. Aleluya, aleluya. Alabado sea su nombre. Tipo del diablo. El diablo es una persona amargada. Alabado sea su nombre. Aunque Dios le dijo, tú eres el sello de la perfección. Hermoso eras. Fíjate lo que dice, eras. Ahora eres espantoso. Alabado sea su nombre. Alabado sea su nombre. Eres amargado. Es un diablo con cara de limón. Amén, hermano. Alabado. Porque los cristianos no podemos estar con la cara de limón. Agrios, amargados. Los cristianos estamos saltando. Alabando a Dios. En medio del desierto. Estás sin trabajo. Alaba a Dios. Aleluya, aleluya. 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 Ese espíritu de amargura se tiene que ir. Fuera en el nombre de Jesús. Díselo, díselo. Fuera en el nombre de Jesús. Fuera en el nombre de Jesús. Solo amargado pasa. Alabado sea Jesús. Preach, pastor, preach. Preach, pastor, preach. Aleluya. Alabado sea su nombre. Solo resentido. Se resiente de todo. Alabado sea el nombre del Señor. No quiere entrar en esa reconciliación. No acepta la reconciliación. Aleluya. Vive en un estado de animosidad. ¿Sabe lo que quiere eso? ¿Sabe lo que quiere decir eso? Enemistad. Antipatía. Es una persona antipática. Aleluya. Antipático. Antisocial. Antisocial. Oh, Dios. Alabado sea el nombre de Jesús. Así no nos deben de decir a nosotros. A nosotros no nos pueden llamar antipáticos. A nosotros nos llaman gozaos en el Señor y en el poder de su fuerza. Alabado, somos pentecostales, de la cabeza a los pies. Que se llene su casa de su gloria. Esta es su casa. Que se llene de su gloria. Aleluya, aleluya. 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 Dice el enojo, quita esa levadura del enojo. Es el estallido de furia. It's close to being having wrath. Aleluya. Gloria a Jesús de Nazaret. Glory to God. Enojado, fosforito. We're mad like matches. Alabado sea el nombre del Señor. Worship the name of the Lord. Controla ese enojo. Control that anger. Alabado sea su nombre. Pide el Espíritu Santo. Espíritu Santo. Eso tiene que ser continuamente. Todos los días. De rodillas. Espíritu Santo. Aleluya. Aleluya. Quita esa levadura. Quita esa vieja levadura. Esa vieja levadura no puede ya estar más en mí. Usa mi carácter para las buenas obras. Usa mi carácter como Pedro. Atrevido. Sí, Señor. Di que yo mando donde ti. Mándame a caminar donde tú estás. Yo quiero caminar por encima de las aguas. Y aquel que caminó. Y aquel que caminó. Está aquí. Está aquí, está aquí. ¿Cuánto lo sienten? ¿Cuánto lo sienten?
Aleluya, alégrate moradora de Sion, alégrate pueblo. Alégrate pueblo de Jacksonville. Alégrate. Aleluya, oh Belén, si Dios escogió a Belén. Un pueblito chiquito. A little town. ¿Qué iba a decir? ¿Qué iba a ver en ese pueblito chiquito? ¿Quién va a mirarse en ese pueblito chiquito? Pero Dios lo escogió para que naciera el Redentor de nuestras vidas. ¡Jesús! ¡Aleluya! Así, aleluya, Dios ha escogido nuestra vida para glorificarse. Bendito sea su nombre. Por eso si queremos celebrar fiesta, echa fuera la amargura, echa fuera el enojo, echa fuera la ira, echa fuera la gritería. Deja de estar gritando en casa tanto. Deja de estarle gritando a tus hijos. Alabado sea su nombre. Alabado sea su nombre. Déjale de estar gritándole a tu esposo. Alabado sea el nombre de Jesús. Alabado sea el nombre de Jesús. Alabado sea Jesucristo. Aleluya. Hoy es el día para gritar. Grita alabanzas a Dios. Abre tu boca y grita alabanzas a Dios. Alabado sea su nombre. Alabado sea su nombre. Aleluya, deja de estar en la maledicencia. Stop hablar de forma abusiva. Deja de estar poniendo apodos. Apodos agresivos. Deja de estar hablando palabra agresiva. Palabra abusiva. Abusive. Calumniadora. That start rumors. Difamatoria. That defame people. Aleluya. Hallelujah. Bendice con tu boca. Bless with your mouth. De tu boca puede salir maldición y bendición. Pero que salga de tu boca bendición y no maldición. Bendice. Bendice a tu amigo. Bendice a tu familia. Bendice al pueblo de Dios. Bendice, aleluya, a tu hermano. Bendice a tu hermana. Bendice a tus padres. Bendícelos. Alabado sea su nombre. Alguien dice aleluya. Alabado sea su nombre. Alabado sea su nombre. Y dice malicia. Malicia resume todo lo que está en la lista. Esas son las características de la vieja levadura. Malicia y maldad. Fuera. Alabado sea su nombre. Para que haya una gran fiesta en nosotros. El Dios de paz os santifique. Para que haya paz en tu vida. Para que haya santificación. El Dios de paz os santifique. Por completo. Gloria al Señor. No es que todavía mi mano no ha sido santificada. Es por completo. No es que mis ojos todavía no son santificados. Es por completo. Alabado sea su nombre. ¿Cuántos me están entendiendo? Bendito sea el nombre del Señor. Hermanos, la levadura es el ingrediente colocado en la masa para darle volumen al pan. ¿Usted ha visto unos panzotes así grandotes? Uno dice, wow, qué rico, está grandote. Pero es pura levadura. Se inflan, ¿verdad? Alabado sea su nombre. Mucho tiempo antes de que la ciencia se diera cuenta de lo que contiene la levadura, Dios ya sabía sus elementos. Dios lo sabe todo. Dios es omnisciente. Dios lo sabe todo. A Dios no podemos engañar. Alabado sea su nombre. No podemos estar celebrando fiesta cuando estás amargado, con enojo, con ira. No celebras nada. Estás con cara de limón. Te tienen atado.
amarrado. Estás, eres un esclavo. Alabado sea su nombre. Y los esclavos no celebran nada. Alabado sea su nombre. ¿Usted está entendiendo? Alabado sea su nombre. Aleluya. Incluso Dios sabía que la levadura se iba a usar. O se usaba. Y por esta razón, cuando el pueblo de Israel estaba por salir de Egipto, el Señor le ordenó que esa noche estén preparados. Alabado sea su nombre. Amén, hermano. Y que esté y preparados. Le dice que comieran el cordero. Y les dice que comieran panes sin levadura. Alabado sea el nombre del Señor. Aleluya. Gloria al Señor. En el libro de Marcos, capítulo 8, verso 15. El Señor les dice a sus discípulos: guardaos de la levadura de los fariseos y de la levadura de Herodes. Gloria al Señor. Pero los discípulos van y le dicen: ¿acaso no dice esto porque no trajimos pan? Pero Jesús no estaba hablando del pan literal. Jesús le estaba hablando un pan, una levadura espiritual. De una enseñanza espiritual. Pero ellos entendían que era el pan que no habían traído literalmente. Pongan atención, hermano. Para el pueblo de Israel, Dios sí le habla literalmente. Que comieran el pan literal, sin levadura. Para el tiempo de nosotros, es una enseñanza espiritual. Gloria al Señor. No vaya a ir a su casa y coger todos los panes con levadura y echarlos al zafacón. Amén. ¿Entendió? Alabado sea su nombre. Alabado sea su nombre. La levadura que Dios está hablando para su iglesia es tipo del pecado. Gloria al Señor. Y la levadura infla el pan. Quiere decir que el pecado se sigue multiplicando. Gloria al Señor. Pero el Señor le dice a sus discípulos que se guarden de la levadura de los fariseos y de la levadura de Herodes. ¿Qué le estaba diciendo el Señor? Dios le estaba diciendo, Jesús le estaba diciendo que la levadura de los fariseos era el formalismo religioso, la falsedad e hipocresía. En otras palabras, estaba diciendo a sus discípulos: no sean hipócritas. Gloria al Señor. Aleluya. ¿Me entendió? Gloria al Señor. No seas falso. Gloria al Señor. Deja el formalismo religioso. Alabado sea su nombre. Sí, porque como la hermana hablaba, que ellos diezmaban la menta, el comino, el grano y todo eso. Pero cuando era de ayudar a su padre y a su madre, decían: mi Señor es mi corbán. Corbán. Ese mismo. Gloria al Señor. Diciendo, pues, no puedo ayudar a mis padres. No puedo ayudar a mi prójimo. Sí, imagínense, si no puede ayudar a su padre, peor a su prójimo. Alabado sea su nombre. Hoy día dijeran que lo ayuda el gobierno. Alabado sea el nombre de Jesús de Nazaret. Esos hijos, su vida es corta. Esos hijos, la vida es amargada. Alabado sea su nombre, porque la Biblia lo dice, que debemos de honrar a nuestros padres para que nuestros días se alarguen en la tierra que Jehová nuestro Dios nos da. Alabado sea el nombre del Señor.
Entonces teníamos que guardarnos de esa levadura, de la falsedad, de la hipocresía, del formalismo religioso. Oh, yo solamente voy los domingos a la iglesia. Aleluya. Les digo como decía mi pastor, no se lo digo. Mi pastor decía, Mi pastor decía, ya llegaron los domingueros. Sacúdete. Eso fue directo al corazón, sacúdete. Alabado sea el nombre de Jesús. Alabado sea el nombre de Jesús. Qué bueno que venga aunque sea el domingo. Pero que no sea tu religiosidad. Alabado sea el nombre del Señor. Amén, hermano. ¿Usted me está entendiendo? Alabado sea su nombre. De eso tenemos que dice, de guardarnos. Limpiarnos de eso. Porque la iglesia tiene 7 días a la semana servicios. De lunes a domingo hay servicio aquí. No aquí dentro de la casa. Aquí en esta casa hay 3 días de servicio. Los demás son, aleluya, en los hogares. Son grupos familiares que tenemos. Y usted debe estar en esos grupos familiares. Allí se estudia la palabra de Dios. Se alaba y se adora a Dios. Alabado sea su nombre. Alabado sea su nombre. Así tenemos que limpiarnos de esa levadura. De la hipocresía. Dejemos de ser lo que no somos. Alabado sea el nombre del Señor. Dejemos de ser falsos. Sé verdadero. Sé tú mismo. Deja de estar copiando a otros. Alabado sea el nombre del Señor. Deja de ser lo que no eres. Aleluya, porque muchos pretenden tener mucho billete. Eso dice la Biblia, ¿verdad? Muchos pretenden tener mucho dinero, mucho money. Y no tienen nada. ¿Sabe lo que tienen? Es la tarjeta llena de crédito. De deudas, esa es la palabra. Lo que tienen es deudas. Y después lo que hacen es robarle a Dios. Esta palabra está dura, ¿verdad? This is a hard word, isn't it? Yo la asimilé todita y me dio duro. I assimilated it all and así que, mire, guardémonos de la levadura de los saduceos. So beware of the Pharisees' leaven. ¿Qué era eso? What was it? El escepticismo. Of the Sadducees. Ajá, ese mismo. El escepticismo. Escepticism. Ese mismo. ¿Qué quiere decir eso? En cuanto a lo sobrenatural y a las escrituras. ¿Qué es? ¿Qué era escepticismo? No creían. Eran incrédulos. They were unbelievers. Exacto. Eran incrédulos. Incrédulos. They were unbelievers. Eso, incrédulos. No creían. Viendo los milagros. Viendo a Jesús. Porque le preguntaban, ¿quién te sanó? ¿Quién te sanó? Yo no sé quién me sanó. Yo sé que antes era pecador. Antes era ciego. Pero ahora ese que está allá me sanó. Me dio la vista. Aleluya. Y eso veían los saduceos. Vieron a ese hombre tantos años enfermo. Y ahora ver. Aleluya. Y el otro caminar. Y el de la mano seca ser sano. Aleluya. Y al muerto resucitar. Alabado sea el nombre del Señor. Alabado sea su nombre. Crea a Dios. Crea en Dios. Créale a Dios. Crea lo sobrenatural. Dios sana. Dios no ha terminado. Dios sana. Él llevó todas las enfermedades en su cuerpo a la cruz del Calvario. Y la Biblia dice que por sus llagas
Hemos sido curados. Hemos sido sanados. Se va, aleluya, toda enfermedad, todo dolor. Fuera. Fuera. En el nombre de Jesús. Aleluya, aleluya. Aleluya. Limpiémonos, dice, guardémonos de la levadura de los herodianos. Hablando de Herodes. ¿Qué era eso? La mundanalidad. Alabado sea el nombre del Señor. Aleluya. Vivimos en el mundo. Ustedes lo saben, no somos de este mundo. Antes no lo sabíamos. Pero ahora lo sabes. Ya no somos ni le pertenecemos a este mundo. Nuestra ciudadanía. ¿Dónde está? En los cielos. Allá está nuestra ciudadanía. No que yo soy americano. No que yo soy hondureño. No, aleluya. No, nuestra ciudadanía está en los cielos. Alabado sea su nombre. Así que no sea mundano. No seamos mundanos. Bendito sea su nombre. Aleluya, porque nuestra patria celestial está en los cielos. Un nuevo mundo. Una nueva historia. Una nueva casa. El Señor dijo, voy a preparar moradas para vosotros. Voy a preparar casas para vosotros. Voy a preparar suites para ustedes. Voy a preparar penthouse para ustedes. Mansions. Aleluya, para ustedes. Porque donde yo estoy, quiero que ustedes estén también. Alguien puede decir gloria a Dios por eso. Alabado sea su nombre. Alabado sea su nombre. Queremos celebrar fiesta. Pues celebremos fiesta no con la vieja levadura. Con la levadura de malicia y de maldad. Cuando el Señor hablaba de la levadura de Herodes, Él se estaba refiriendo al hijo de Herodes, que se llamaba Antipas, que era un gobernante tramposo, un gobernante ventajista, era un truán. Era un pillo. Aleluya. Por eso dice el Señor, guárdate de la levadura de Herodes. En otras palabras, estaba diciendo, deja de ser tramposo. No hagas trampa. Alabado sea su nombre. Deja de ser pillo. Aleluya. Aleluya. ¿Cuántos me dan una sonrisa? Aleluya, aleluya. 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 Está lloviendo, ¿verdad? Pero eso es lo que Dios quiere. Que su pueblo celebre la buena fiesta. ¿Quieres celebrar fiesta? Pero vas a celebrar fiestas sin la vieja levadura. Aleluya. Dejemos de ser trampas. Aleluya, dejemos de estar mintiéndonos. Alabado sea el nombre del Señor. Ese pillo fue el que hizo decapitar a Juan el Bautista. Alabado. ¿Por qué lo mandó a decapitar? Porque le decía la verdad. Esa mujer no te pertenece. Esa es la mujer de tu hermano. Y cada vez que pasaba por allí, esa mujer no te pertenece. En otras palabras, decía pillo. Bueno, no le decía pillo porque usted sabe que. Pero cuando le decía esa mujer no te pertenece, le estaba diciendo tramposo, abusador, alabado sea el nombre, intimidador.
Ese mismo, no me salió bien a mí, pero dice. Aleluya. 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 Bendito sea el nombre de Jesús. Y cuando se les dice la verdad, truth, y cuando sale la verdad, out, se enojan. Tan bravo. Alabado sea su nombre, porque la verdad, truth, la verdad duele. Y porque la verdad llega a la llaga. Para que la verdad sane esa herida. So porque la verdad es la única que te hace libre. Fuerte, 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 fuerte. Jesús. Jesús es la verdad. Jesús es la verdad. Él quiere sanarte. Él puede sanarte. Él es el milagroso. Él es el que hace sanidades sobrenaturales. Él es el que te hace caminar por encima de las aguas. Él es el que te hace andar. Aleluya, por encima de las aguas. Por encima de las circunstancias. Él es el que te sostiene. Él es el tu ayudador. Tu sustentador. A Él hacemos fiesta. Alabado sea el nombre de Jesús. Alguien puede decir gloria a Dios. Alabado sea el nombre del Señor. Aleluya. Por eso muchos dicen, oh, no, no, ese es Pastor Miranda, ese es arrajatabla, dice. Esa palabra es fuerte. Alabado, aquí hablamos la verdad. Aquí predicamos la verdad. Jesús es amor. ¿Cuántos lo creen? Jesús es amor. Mire que tanto amor tiene Jesús. ¿Sabe cómo llamó Jesús a Herodes? Con amor. Le dijo, esa zorra. Alabado sea su nombre. Vamos a buscarlo para que usted vea que ahí lo dice. Vamos a buscar Lucas capítulo 13. Verso 31 y verso 32. Luke chapter 13, verse 31 and 32. Lo llamó con amor. He called him with love. Le dijo zorra. He's called him a fox. Bendito sea el nombre del Señor. Blessed be the name of the Lord. Lucas capítulo 13. Luke chapter 13. Mire lo que allí dice. Verso 31. Verse 31. Aquel mismo día llegaron unos fariseos diciéndole. At that very hour some Pharisees came and said to him. Sal y vete de aquí. Get away from here. Porque Herodes te quiere matar. Verso 32. Y les dijo, id y decir a aquella zorra. He aquí. Behold, yo echo fuera demonios. Hago curaciones hoy y mañana. Y al tercer día termino mi obra. Dile a esa zorra. Que yo vengo a la casa de Dios. Alabar el nombre de Dios, a glorificar su nombre. Yo vengo a la casa de Dios a celebrarle fiesta. Yo vengo a su casa, aleluya, a santificar mi vida. Dile a esa zorra que es un mentiroso, aleluya, aleluya, que Dios sana, que Dios salva, que Dios bautiza y viene por segunda vez. Dile a esa zorra, zorra mentirosa, Dios me ha llamado con un propósito y su propósito se ha de cumplir en mi vida, se está cumpliendo en mi vida. Dios me ha llamado, el ministerio está en mi vida. Yo amo el ministerio, yo amo la obra de Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. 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 Dile que tú crees en milagros. Yo creo en milagros. Dios sana. Dios echa fuera los demonios. Fuera los demonios que atormentan nuestras vidas. Fuera.
Alguien se atreve a levantar la mano y decir gloria a Dios. Aleluya. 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 La palabra dice que un poco de levadura echa a perder toda la masa. Gloria al Señor. Glory to God. Un poquito de levadura. A little bit of leaven. O sea, un chispito. It's just a little bit. Alabado sea el nombre de Jesús. Un ratito en el mundo, que eso no es malo. Solo es una noche en la discoteca. Solo una noche bailando con Shakira. La Biblia dice que un poco de levadura echa a perder toda la masa. No un poquito de masa. No la mitad de la masa. La Biblia dice que es toda la masa. Y cuando la Biblia dice que es toda, es toda. Alabado sea su nombre. En otras palabras, se echa a perder. Es por eso que cuando el creyente usa la levadura, se echa a perder. Ese creyente se echa a perder. Ese creyente se corrompe en su servir a Cristo. Ese creyente se corrompe en la adoración al Señor. Alabado sea el nombre del Señor. Por eso el Señor dice, limpios de la vieja levadura. ¿Para qué? Para hacer nueva masa sin levadura. Dios quiere que seamos nueva masa. Sin levadura. Porque la levadura es dañina para la masa. Aleluya. Hallelujah. Ya que el buen pan no se saborea por la mucha levadura que tenga. Verá que muchos de nosotros queremos un pan grandote. Y le echamos mucha levadura. Aunque ya ahorita vienen los panes instantáneos, ¿verdad? Usted va al supermercado y compra esos panes que vienen en un pote. Lo abre. Lo mete al horno. Y boom, se inflan. Súper rico. Aleluya. Sí es rico, ¿verdad? Qué rico. Alabado sea su nombre. Alabado sea su nombre. Entonces dice el Señor, para que seáis nueva masa sin levadura. Usted sabe que yo no he predicado bastante tiempo, ¿verdad? Así que hoy día, aguántesela. Que recién llevamos una hora. Preach. Preach, preach, pastor, preach, preach. Gloria a Dios. Si usted alaba a Dios, nos vamos en 10 minutos. Si no alaba a Dios, nos vamos en media hora. No alabó a Dios, entonces nos vamos en media hora. ¿Qué es la masa? La masa es el ingrediente único y bueno para poder hacer un buen pan. Y Dios nos llama a que seamos masa sin levadura. Una masa sin levadura es un cristiano sincero. Es un cristiano verdadero. Un cristiano honesto. Un cristiano leal. Alabado sea el nombre del Señor. Eso es lo que Dios quiere que seamos. Masa sin levadura. Cristianos honestos. Aleluya, me diste, mira, me diste de más de cambio. No digas, ay, bendición. Bendito sea su nombre. Aleluya. Eso es ser honesto. Una masa con levadura. Una masa con levadura es un cristiano contaminado.
Entonces Dios dice que las fiestas tienen que celebrarlas a los judíos con panes sin levadura. Y de, gloria al Señor. Era el momento de la Pascua. It was the time for the Passover. Celebrando el Passover. Celebrating la Pascua. La Pascua, gloria al Señor. Passover. Un tiempo misericordioso de Dios. It's the time of mercy from God. Eso es la Pascua. And that's what Passover. Un tiempo misericordioso de Dios. It's the time of mercy from God, with God. ¿Qué significaba la Pascua? And what did Passover mean? La liberación. It was liberation de Egipto. Of Egypt. Ese es un tiempo misericordioso de Dios. It was the time of mercy. La muerte de Cristo es nuestra ofrenda perfecta. The death of Christ is our perfect offering. Por el pecado del mundo. For the sin of the world. Cristo murió por el pecado del mundo. Christ died for the sin of the world. Él es nuestra Pascua. He is our Passover. Él es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. He is the Lamb of God that takes the sin away from the world. El hombre no tiene poder para perdonar pecados. Man does not have the power to forgive sin. No venga a mí a quitarle sus pecados. Don't come to me to forgive your sin. No venga a mí a besarme la mano. Aunque la tengo limpia, pero no me la bese. Aleluya. Aleluya. El hombre no tiene poder para eso. Vengamos a Dios. Él es el Cordero que quita el pecado del mundo. Él es el único que puede perdonarte. El único que puede limpiarte. Y hacerte nueva masa. Aleluya. La cruz. The cross es la ofrenda de nuestro pecado. It's the offering of our sin. El sacrificio. The sacrifice. Por nuestras maldades. Because of our evil. Por nuestras malicias. Because of our malice. La primera Pascua que el pueblo de Israel celebró fue en Egipto. The Passover that the people of Israel celebrated was in Egypt. Aleluya. Antes de Dios enviar la última plaga. Before God sent the last plague. Gloria al Señor. Glory to God. Ellos estaban en sus casas celebrando la Pascua. They were in their homes celebrating Passover. Preparados. Prepared. Un tiempo de misericordia. Este es el tiempo que estamos viviendo. La iglesia está viviendo un tiempo the time de misericordia. Mercy. La gracia de Dios. God, el amor de Dios sobre el mundo entero. No solamente para nosotros, sobre el mundo entero. Dios tiene misericordia de toda la humanidad. Gloria al Señor. Él es nuestra Pascua. Aleluya. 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 Ese término en hebreo, ¿sabe qué quiere decir? En hebreo quiere decir peshat. In Hebrew it means peshat. Que quiere decir pasar de. It means to pass. Gloria al Señor. El significado era pasar al otro lado. Alabado sea su nombre. Hay que pasar al otro lado. Hay que celebrar la Pascua. Con panes sin levadura. De malicia y maldad. Pasa al otro lado. Da un paso al frente. No siga siendo el mismo. No siga siendo la misma. Amargados, amargadas. Llenos de ira, full of rage, de contiendas, of enemies, llenos de gritería, full of clamor. Alabado sea el nombre del Señor. Worship be the name of the Lord. Alabado sea el nombre del Señor. Worship be the name of the Lord. Sé la masa que Dios quiere que tú seas. Be the lump that God wants you to be. La masa sin levadura. The lump without leaven. Alabado sea su nombre. Worship be his name. Dios los liberó de la esclavitud del pecado. God liberated them from the slavery of sin. No volvamos al pecado. No volvamos a que el pecado se enseñore de nosotros. Dios nos liberó. Ya no vuelvas a revolcarte como la cerda. Como el cerdo, el pig. Chop pork. Alabado sea el nombre de Jesús. Alabado sea el nombre de Jesús. No seamos como el perro que vuelve a su vómito. Alabado sea su nombre. Sé santo como Dios es santo. Deja que Dios te santifique. Alma, espíritu y cuerpo. Sea santificado. Deja de ser adúltero. Deja de fornicar. Aleluya. Aleluya. Deja de pensar mal. Stop thinking.
Deja de vivir en malicia. Dejemos. Me incluyo. No me puedo excluir. Me incluyo. Dejemos de estar mintiendo, de ser deshonestos. Alabado sea su nombre. Dios le dice a Israel: guardaré la fiesta de panes sin levadura. Dios le dice a Israel: sacrificarás en la Pascua a tu Dios las ovejas y las vacas. No comerás con ella pan con levadura. Siete días comerás con ella pan sin levadura. Alabado sea su nombre. Dios le dice: durante esta conmemoración les prohíbo totalmente la presencia de la levadura en su territorio, la presencia de levadura en sus casas. Aleluya. Y los judíos comenzaron a sacar toda la levadura de sus casas. Escúcheme, hermano. Literalmente. Los judíos sacan toda la levadura de sus casas. Comenzaron a buscar en los cajones fuera levadura.